Lepas roh keluar dari jasad, yang sebelumnya dipanggil, dihimbaulah dia kepada Al-Mukarram, yang mulia, Al-Ustaz Abdul Somad. Tapi selepas roh keluar dari jasad, tak lagi dipanggil Al-Mukarram, tapi ada panggilan baru, Al-Marhum. Al-Mukarram dimuliakan, Al-Marhum dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Maknanya apa? Tinggallah rumah yang besar, tinggallah kereta yang mahal, tinggallah istri yang dulu katanya sehidup semati, rupanya sebelum Israel datang. Selepas Israel datang, aku hidup, kau mati. Tinggallah semuanya. Lalu apalah yang boleh kita bawa ke dalam alam barzah, alam kubur itu? Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kami tulis semua amal mereka dan langkah-langkah tapak kaki. Langkah tapak kaki sembahyang subuh berjamaah inilah yang akan menolong di alam kubur. Mengangkat tangan bertakbir, Allah usalli fardhu subhi rak'ataini adaan ma'muman lillahi ta'ala, Allahu akbar, itulah yang akan menolong. Likulli sulama minkum sadaqah, tiap tulang-tulang nilai yang akan menolong. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Itu saja yang dapat menolong. Yang lain daripada itu tinggal. Hari pertama anak menantu, kawan, jiran semuanya menangis. Kenapa dia begitu cepat pergi? Kenapa dia begitu meninggalkan kita? Bilalah kita boleh minum kopi lagi, teh tarik? Tapi selepas itu semuanya 2-3 hari mereka bahkan lupa, 5-6 bulan mereka pun lupa. Selepas itu kita sajalah lagi yang menghadap Allah. Walaqad ji'tumuna furada, kamu akan datang menghadap aku, kata Allah, furada, sendirian. Kama khalaqnakum awwala marrah, sebagaimana kamu dulu keluar dari rahim ibu kamu sendiri, maka kamu pun juga akan datang menghadap aku bersendirian. Tak ada orang lahir boleh kembar berdua, tapi meninggal mati syahid beramai-ramai pun tetap akan menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala dalam sendirian. Tajuk kita subuh ini adalah kebenaran Al-Quran tentang akhirat. Belum lagi kita hari kiamat, belum lagi menghadapi hari kiamat, maka ada satu kiamat kecil. Kata Nabi SAW, idza waqa'at ala ahadikumul qiyamah, kalau terjadi kiamat pada diri kamu. Kiamat terjadi di dunia, mana ada kiamat terjadi pada diri kamu sendiri? Makna kiamat terjadi pada diri sendiri adalah kiamat sendiri mati. Orang lain hidup, kita sudah mati. Idza waqa'an ala ahadikumul qiyamah, kalau hari kiamat terjadi pada diri kamu, wa fi yadihi fasilah, di tanganmu ada anak pokok kurma, falyughrisha, tanamlah. Kamu sudah mau mati, tapi di tanganmu ada anak pokok kurma, tanamlah. Bila kita tanam kurma tahun 2020, bila kita boleh memakan buahnya? Kurma berbuah 15 tahun, 2035. Untuk apa kita tanam 2020? Kita tak akan bernaung di bawah daunnya yang rindang, kita tak akan pernah memakan buahnya yang manis. Untuk apa kita tanam tahun 2020? Dia akan berbuah berputik tahun 2035. Yang makannya bukan kita. Ada burung, ada manusia yang bernaung di bawah daunnya, maka mengalirlah ke tempat kita. Itulah yang disebut dengan amal jariah. Oleh sebab itu, berpikir tentang mati ini penting. Ada satu nasihat yang tidak bersuara, yang tidak berbunyi, yang tidak berhuruf. Ada tazkirah dari ustaz bersuara, ada khutbah dari tok guru berbunyi, tapi ada nasihat tak bersuara, tak berbunyi. Dia adalah waqafa bil mauti wa'iza, cukuplah kematian saja sebagai nasihat. Bila ada jamaah muslimin muslimat dengar tazkirah tak masuk ke telinga, mendengar khutbah tak menyentuh ke dalam hati, maka kata Nabi SAW, man syahidal janazata, siapa yang menyaksikan jenazah hatta tusalla alaiha, ikut hingga sembahyang salat jenazah,
lahu qirat, dapat pahala 1 qirat. Wa man syahidal janazata, siapa yang menyaksikan jenazah hatta tudfana, hingga dia dikuburkan ke liang lahat, lahu qiratan, dapat 2 qirat. Wa mal qiratan ya Rasulullah, apa 2 qirat itu wahai Rasulullah? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, mithlul jabalainil azimaini, seperti 2 bukit Uhud yang besar. Apa guna kita ikut jenazah sampai ke liang lahat? Supaya mata menengok liang lahat yang kecil, yang pendek. Disitulah kita akan masuk, disitulah kita akan disemayamkan, dibaringkan, ditimbun. Selepas itu semuanya akan balik ke rumah, dan semuanya hanya tinggal kenangan saja. Mana yang boleh menolong kita? Yang boleh menolong adalah tengah malam bangkit tahajud, wa minal laili, dari sebahagian malam fatahajjad, lawan tidur, lawan kantuk, lawan mata, kerana itulah yang akan menolong di liang lahat. Selepas tahajud witir, usolli sunnatal witri 3 raka'atin lillahi ta'ala, itu saja yang boleh menolong. Raka'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha, 2 rakaat qabliyah subuh lebih baik daripada dunia dan seisinya. Tuan-puan yang tadi datang ke masjid, masa muadzin sudah qamat, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, maka sudah kehilangan dunia beserta isinya. Maka qabliyah subuh boleh dilaksanakan selepas solat subuh. Selepas solat subuh buat qabliyah subuh, qada. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengqada qabliyah subuh, tidak pernah meninggalkan qabliyah subuh. Rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua qul huwallahu ahad, khairum minad dunya wa ma fiha. Lalu kemudian salat subuh. Kalau qabliyah subuhnya lebih baik daripada dunia dan seisinya, apalagi salat subuhnya. Man shalla subha fi jama'atin, siapa yang salat subuh berjamaah, thumma qa'ada yadhkurullah, selepas salat subuh dia tak balik ke rumah, tapi dia duduk berzikir dengan Allah. Majlis kita ini majlis zikir, sebab yang kita baca ayat Quran, hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man qa'ada yadhkurullah, kemudian dia duduk berzikir dengan Allah hatta tatlu asyams, sampai terbit matahari. Terbit matahari sekarang syuruk 6.36. Tapi masa 6.36 kita tak boleh solat, sebab 6.36 syuruk terbit matahari disebut dengan qarnai syaitan, waktu 2 tanduk setan. Itulah waktu yang dipakai oleh kafir musyrik jahiliyah menyembah berhala Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham. Maka kita lalukan dia lebih kurang 15 minit. Selepas itu barulah solat sunat isyraq, awal duha. Bila kita solat subuh berjamaah di masjid, duduk berzikir dengan Allah, selepas itu solat sunat disebut isyraq. Tapi bila tak cukup 3 syarat, awal duha, solat isyraq baik, duha pun baik, bekal menghadap Allah subhanahu wa ta'ala. At-tafakkur sa'ah, berfikir sesaat, sekejap berfikir, khairum min qiyami laylah, lebih baik daripada sembahyang sepanjang malam. Ada orang sembahyang sepanjang malam, dari isyak hingga subuh, tegak rukuk sujud, tegak rukuk sujud. Esok malam dia tak sembahyang lagi. Bila ditanya orang, kenapa awak tak tahajud lagi? Rasa-rasanya dah cukup bekal nak masuk surga Allah SWT. Tafakkur sa'ah, berfikir sesaat, apa yang akan kita bawa. Kita ni sedang di mana, berapa lama, akan ke mana, apa yang akan kita bawa mati menghadap Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dicari Abdul Somad ke Kuala Belait? Betul. Apa yang dicari kemari jauh ke Kuala Belait? Tak lain tak bukan doa orang-orang soleh. Kalau sampailah berita kepada orang Kuala Belait, Lumut, Ustaz Abdul Somad dapat berita. Semalam ada berita Ustaz Abdul Somad dapat visiting professor dari Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Orang Kuala Belait pun Masya Allah, Alhamdulillah. Dari mana dia tahu? Dari Facebook, dari WhatsApp, dari Instagram. Tapi ada berita lain, datang pula berita Ustaz Abdul Somad sudah mati, meninggal dunia. Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Orang Kuala Belait semuanya mengirimkan Al-Fatihah untuk almarhum Abdul Somad. Al-Fatihah mereka kirim. Jangan kirim sekarang,
Belum lagi. Itu sajalah yang diinginkan dari bersilaturahim. Maka selalu kita datang ke masjid solat berjamaah. Supaya apa? Supaya manakala datang berita kita sudah mati, orang tahu mana si fulan yang duduk selalu dengan kita, yang selalu di saf awal, yang selalu di ujung, yang selalu solat, yang selalu berjamaah, yang selalu bertarawih, yang selalu baca yasin. Dia sudah mendahului. Dia akan doakan Allahumma fir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Tapi ada manusia tak pernah datang, tak pernah, tiba-tiba hilang saja. Memang sudah lama dia hilang. Orang tak tahu bila dia hilang, bila dia pergi menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada bekal yang paling baik adalah kecuali salat, salat, salat. Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah. Yang pertama kali dihisab, dihitung, dikira dari seorang hamba adalah salatuhu, salatnya. Idza salahat, kalau salatnya baik, salahal amalu kulluh, amal yang lain ikut menjadi baik. Wa idza fasadat, kalau salatnya rusak, fasadal amalu kulluh,